Kalan di'ak husi Kuala Lumpur, Malázia. Simeira ASEAN ba tinan 2025 ba dala 47 ofisialmente konklui. Iha loron tolu ikus ne'e, líder sira ASEAN nian halibur malu ba série simeira importante sira, inklui Simeira ASEAN Repúblika Koreia ba dala 26, Simeira ASEAN Plus Three ba dala 28, no Simeira ASEAN Estadus Unidus. Hotu-hotu reforsa kooperasaun kona-ba kresimentu ekonómiku, seguransa rejionál no dezenvolvimentu sustentável. Destakes prinsipál ida maka asinatura akordu istóriku sira, inklui Memorandum Entendimentu ho Timor-Leste, hodi hametin liután ninia integrasaun iha ASEAN. No iha momentu istóriku ida-ne'e mós, Timor-Leste hetan benvindu ofisiál nu'udar membru ba dala 11 ASEAN nian. Iha simeira nia rohan, Malázia transfere prezidénsia ASEAN nian ba tinan 2026 ba Filipina, ne'ebé sei lidera ho tema Navega Ita-nia Futuru Hamutuk. Ba Timor-Leste, ida-ne'e la'ós sai membru de'it, maibé hanesan símbolu perseveransa, unidade no esperansa. No ba ASEAN, ida-ne'e hanesan lembransa ida katak hamutuk, liuhusi solidariedade no vizaun, ita kontinua sai forte liután nu'udar komunidade ida de'it, ho futuru ida de'it. Husi Kuala Lumpur, ha'u Digna Serrão, ho Anito Soares, Tatoli.